Lah puaso matang tu panggia tu. Sudah tameh-tameh tu, kan. Inyo mambuek samba dari rumah tadi. Masuk ka balakang. Mambuek samba dari apo? Dari cewek yo, makanannyo kurang. Kalau urang mambuek samba, tukang gulai den abih, goreng kan. Goreng tu, makan kan. Ado khusus siriko kan. Jadi makan untuk makanan abih, abih je, abih tapan je. Ha, pas den kalua, nyo lah makan. Jadi, khusus jaga ni dirian nyo. Ado bukti urang puaso, apa? Jadi khusus lapor den. Ah, cuci piriang, pada meja. Sia makan, makan. Tahu ado rajo tu. Dia baru baliak. Ah, ya, jadi, oh, dengan terigu, Tony makan. Banyak dah samba tu. Di dua, dua, sampai limo dah samba tu. Satu 5.000. Makan ah, nyo ah, di apo, urang tunggu tu lah. Makan ni, makan ni, dah tu lah. Yang bunyi peor. Bisa nak ko kan? Bali tu lai. Ah, patang ah. Bali tu pandai masak kan.